Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Beuet dan Tuha Lapan, serta tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, ketua pemuda, dan segenap masyarakat nyang na dalam gampông nyoe. Seumoga geutanyoe banmandum beuék kheueh tabeurusaha terus-menerus tanpa ada rasa kecewa, tanpa menyerah, hana bosan-bosan untuk terus berbuat kebajikan, baik itu berupa amal zahiriyah, adakala berupa amal nyang batiniah, supaya lé geutanyoe leubeh mudah bak tapeusiap droe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih kepada bandum aneuk yatim nyang na dalam pemukiman nyang mulia nyoe, nyang ka na hadir, nyang ka na tem hadir, ataupun nyang halangan, insya Allah, tamaklumi ujeuen raya that. Insya Allah akan intat bingkisan kepada ureuëng nyang hana jak singoh beungoh oleh panitia. Mandum meurumpok dikarenakan memang adat nyan ka lheueh neupeugét persiapan. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, geutanyoe juga berterima kasih kepada saudara-saudara geutanyoe nyang na dalam perantauan, para simpatisan nyang ka neudukung acara nyoe, mulai daripada memperingati acara maulidan sampai dengan malam nyoe. Semoga saudara-saudara geutanyoe nyan beugeupumudah raseuki lé Allah, beuneubri keukuatan dalam beribadah, dengan beureukat neumeuseudeukah seala kadar, leubeh-leubeh keu Maulid Nabi, takhanduri, taberbagi makanan, berbagi harta dengan orang-orang yang membutuhkan, insya Allah akan dibalaskan oleh Allah Taala dengan beribu-ribu lipatan ganda pahala, baik di dunia dan juga singoh bak uroe kiamat kelak. Nyoe jeuem ka poh 11. Mengingat jeuem ka teulat, malam nyoe taci peugah haba bacut. Meupadum-padum minét ke depan, semoga haba nyoe memberi teguran bagi pribadi lôn, memberi ingatan kepada diri lôn nyang peugah, dan beujeuet sebagai bahan renungan bagi geutanyoe bandum, khususnya nyang na dalam gampông nyoe. Tiga terima, ayah bandum, abang-abang, para pemuda, nak meukan meukaleueng-kaleueng ngon ayah, mungkin ka lôn lakée izin, kubri buet lôn peugah. Teuma keu acara geutanyoe nyoe, tapeugah watée-watée laén. Pakon meunan, karena siap geutanyoe hana siap ureuëng laén. Dan sangat mengerikan meunyoe ujeuen hana neupeubirah lé Allah. Ngeri mak. Peue ngeri? Lôn pribadi sudah berulang kali, kon beu lôn, kon lôn meualasan, dan gohlom pih tameualasan bak nyoe perbuatan, tetapi ka beutôi-beutôi teurasa watée meuurusan ngon ujeuen di ateueh panggong kontak teuh. Nyoe dalam mik nyoe, nyoe dalam beunda nyoe na listrik. Artinya na apui. Meunyoe hana apui, han dimusu. Jadi meunyoe ujeuen, meunyoe preueh, basah, kontak. Kadang kai lôn ramé dah aneuk ulôn ipai dayah. Gob yatim kali yang selanjutnya. Man bandum keputusan takdir nyan bak Allah. Tetapi karena ka berulang kali ka lôn mita-mita alasan, tetapi kejadian nyan tuboh lôn nyang rasa. puasa. Pernah takalon teungoh ujeuen karena geupaksa lé panitia, ilôn pih hana galak lôn meudawa, lôn beudôh lôn ék, lôn pasrah bak tugas, lôn pasrah bak Allah, tiba-tiba kilat geulanteue u apui. Lagée kilat jisambui api. Di tadeungoe-deungoe cerita keunan peue soe-soe keudeh bék keujadian bak geutanyoe, teungoh tamat-mat api lam ujeuen kilat geulanteue. Jadi geulanteue nyan meusambong jipat nyang na apui meusambong mandum. Sehingga itak ureuëng lé geulanteue gara-gara udeb api bak jaroe geuh karena meusambong apui. Meunan kheueh keujadian pernah teujadi bak diri lôn, u apui bak mi. Kontak angoh jaroe-jaroe teuh. Sampai payah peutamong rumoh sakét malam nyan. Ka trauma lôn. Maka bak malam nyoe, mengingat watée nyang cukup singkat, bék tapeugah peue laén, gohlom teuntée ék tapeubuet, gohlom teuntée tareumpok rasa, bék tapeugah panjang lebar that teuntang peusiapan macam-macam, tapeugah saboh macam mantong nyang ka memang ata nyan mandum meuteuntée hana makhluk nyang hana neubri lé Allah Taala. Itulah yang satu itu dinamakan dengan kematian. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Dalam Al-Quran, Allah na padum-padum goe neupeuingat geutanyoe insan. Nyang peurtama, Allah neupeugah, antara laén, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Jadi, yakin nyang geumaksud dalam Al-Quran, watée geuteurjeumahkan lé para ulama, yakni keumatian. Hatta ya'tiyakal yaqin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah. Até neukheun ibadat nyan dumpeue-dumpeue. Ateueh nama perbuatan, perkataan, kelakuan nyang ata nyan na janji geubri pahala lé Allah, nyan ibadat nan nyan. Teumasok buet nyang tanyoe peubuet malam nyoe. Ini adalah dasar ibadat. Dasar ibadah itu ilmu. Ilmu yang tak ada, ibadat yang tak berdasarkan ilmu, maka ibadat nyan sia-sia. Dan dalam ayat Al-Quran yang lain juga na tareumpok kalimat yakin. Yang berulang-ulang yakin, kalimat yakin nyan bak surat Takasur. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Latarawunnal jahim, summa latarawunnaha ainal yaqin, summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Bak surat nyan, dua goe Allah Ta'ala ulang kalimat yakin. Makna yakin adalah kematian. Pakon makna yakin kematian? Tanyoe seulama udeb dalam dunia nyoe bandum-bandum ragu teuh. Artinya, kita tidak pernah tenang dengan apapun yang kita dapati di sini. Rumoh ka lheueh tapeugöt, tanyoe han tajeuet yakin droe rumoh tanyoe nyan akan bertahan sampai dengan selama-lamanya, sampai trok tareumpok pulang keu aneuk cuco. Karena na takalon pat-pat laén, bahkan ata nyan kadang na teujadi dikeue mata geutanyoe, sehingga karena tontonan penglihatan nyan kembali membawai kepada keraguan. Kita terus bertanya-tanya, adakah akan abadi, artinya bertahan seukuran umur dunia, ataupun han akan bertahan? Pakon meunan, na ureuëng lheueh neupeugöt rumoh hana geureumpok duek. Na ureuëng lheueh neupeugét rumoh hana rumpok lheueh. Na ureuëng lheueh neupeugét rumoh irumpok lheueh, geurumpok duek tapi hana treb, peugét tutong. Geumbong macam-macam tu. Itanyoe tabeudôh tajak u blang. Nyoe ata contoh ata nyang na lam donya, nyang keujeuet hana nyang yakin meusaboh. Nyan lheueh tajak u blang, tapeuék ié, tateuma bu, tabeuet bijéh, tapula, taboh baja, tasamprot, tapeuék ié dumpeue. Itanyoe lam até teumantong na keuragu-raguan. Itarumpok goh peue han. Peue ék na sawa padé peue han. Ék meugeusong ataupun han, ataupun ék tarumpok koh, teukeudi meunyoe tarumpok koh, ék trok jakeuet, kadang-kadang bèk ilée tapeugah tarumpok ngieng taboh jakeuet, ureuëng seumula nyoe meuninggai. Dan hai tatu nyata nyan jai that. Keyakinan yang ada pada dunia bahagian yang terjadi dalam dunia, maka itu tidak ada jaminan selamat. Allah neupeugah, "Ma indaka yanfad, wa ma indallah baq." Ata nyang na bak geutanyoe, ata nyan gadôh, han gadôh uroe nyoe, gadôh ukeue, meunyoe kon gadôh ata nyan, gadôh geutanyoe. Maknanya, kita belum sempat dan tidak ada jaminan mendapatkan, menikmati yang ka neubri lé Allah. Nyang tinggai nyang teuh, nyang ka lheueh tajok bak Allah. Artinya, nyang ka tameuseudeukah, nyang ka tawakaf, nyang ka tahibah, itu juga belum tentu tetap. Pakon hana tetap? Karena na aturan-aturan nyang ka lheueh neupeugét lé Allah nyang ata nyan boleh jadi batal kembali. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal aza." Jangan kamu itu membatalkan amal sedekahmu dengan cara engkau menyakiti orang yang menerima ataupun engkau membicarakan di hadapan orang yang menerima, nyang ureuëng teurimong nyan merasa hana aman dengan pemberian geutanyoe. Bahasa Aceh, tasaksung. Meusti lagée contoh malam nyoe tasantun aneuk yatim. Dudoe tanyoe hana paih lé até teuh. Tapeugah-peugah bak aneuk nyan. Tapeugah-peugah bak keuluwarga jih. Alah na kamoe bantu, alah na pulan, alah na pulen. Seudeukah itu memang sudah diberikan, tapi untuk pribadi tanyoe nyang bi, hana lé geubri pahala seudeukah, cuman Allah memberikan satu pahala. Cuman nyang tinggal bak geutanyoe saboh pahala, yaitu pahala membawai yang terjadi bantuan kepada ureuëng laén. Nyan ureuëng laén merasa terbantu selama tanyoe hana tapeugah-peugah. Ureuëng laén merasa terbantu selama geutanyoe hana taungkit-ungkit pemberian. Tapi, meunyoe na narit bak geutanyoe, lheueh geupajoh, lheueh geuteurimong, nak meunan langsong geupulang, nyang ka lheueh geupajoh na meujeuet geuulée bak thot, geupeugét lagée thot geujok pulang, nyan sapeue pahala hana tinggai lé bak geutanyoe. Ata nyan teungku han deuh, pajan barô deuh, hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga kematian itu datang di hadapan geutanyoe. Man pajan maté, nyang na teungku maté. Nyang keujeuet malam nyoe tipu sagai tapeugah. Keu udeb hana payah peugah. Keu udeb nyoe udeb jih, reuncana nyoe reuncana jih, hana payah peugah. Sabab bandum nyang tapeugah-peugah nyan abéh ngon sabab maté. Kalau kematian itu datang, maka tamatlah riwayatmu. Tamatlah ceritamu. Hana lé sapeue. Sigohlom maté Allah neupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keuh, meusidroe pih bék maté keuh, peugah lé Allah. Artinya, bék ilée ka meurumpok ngon Malik Maut, walaupun Malik Maut biak meurumpok ngon geutanyoe. Dah hana patéh. Teukeudi taneuelak daripada keumatian hana teudoho jak. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, peugah siat bak umat gata, sesungguhnya kematian yang mereka hindari, sebenarnya itu tidak akan pernah terjadi." Menghindar kematian nyan haba bangai. "Qul innal mautal ladzi," sesungguhnya maté nyang tapeugah-peugah lé geutanyoe, nyang tanyoe teungoh tapeugah maté. Kematian yang selalu engkau bicarakan, dan siapa pun tidak akan pernah siap berhadapan dengan kematian. Hana ureuëng teungku nyang siap meuninggai. Nyang na lakée beumeuninggai laju, dua macam ureuëng. Nyang saboh beutôi siap geuteupeue putra maté, nyang saboh treuk ureuëng keucewa até, han ék geuseumiké lé ngon udeb, nyan geulakée beumaté laju cit. Nyang biet-biet siap deungon keumatian sidroe sagai. Soe? Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim pernah neuprotes. Walaupun dudoe beliau neuteurimong, karena neupeugah lé Malik Maut, "Wahai Ibrahim, benarkah kamu mencintai Allah?" Beutôi neupeugah. "Adakah cinta yang lain di hatimu selain daripada Allah?" Tidak. "Nyang beutôi, wahai Ibrahim?" Beutôi. "Man keu aneuk gata, peurumoh gata, gata hana tasayang?" Lôn sayang. Lôn cinta, tetapi cintaku kepada Allah melebihi daripada cintaku kepada mereka. Aku mencintai mereka karena perintah Allah geuyue cinta. Na meudeh lôn hana lôn cinta cit. Kalau memang kamu benar mencintai Allah, adakah kamu tidak kepingin bertemu dengan Allah? Geutanyong lé malaikat. Meunyoe gata, wahai Ibrahim, peureulée meurumpok deungon Allah, hana cara laén. Saboh sagai cara untuk meurumpok ngon Allah. Meurumpok biet-biet. Nyoe tanyoe teungoh taudeb lam donya nyoe meurumpok ngon Allah cit. Meurumpok ngon peue? Meurumpok deungon aturan Allah. Ureuëng nyang geusé-geusé daripada peurintah Allah, ureuëng nyang ubah-ubah larangan Allah, nyan orang itu sedang menghindar daripada keputusan Allah. Nyan geukheun ureuëng plueng bak Allah. Meunyoe lam Quran Allah neupeugah, "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada-Ku, artinya han tatem ibadat, han tatem jak beuet. Geutanyoe sibuk deungon buet nyang geutham lé Allah, peue neupeugah lé Allah? Hana seunang kah. "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Sabe-sabe kalawan lôn, sabe-sabe kupeususah kah. Seulama kah mantong kapeususah agama lôn, tidak ada bantuan kecuali lôn bantu gata, hai manusia. Meunyoe peureulée keupada udeb teunang dalam dunia, jangan pernah engkau lari daripada aturan-Ku. Ka, kiban makna plueng dari aturan Allah? Na taplueng tanyoe bak Allah Taala peue han? Oh, tapeugah lé geutanyoe malam nyoe, "Lôn hana kuplueng bak aturan Allah. Adak beulang ujeuen lôn kupeubuet aturan Allah." Alhamdulillah. Tapi, peue tapi? Ureuëng nyang geubri buet beutôi ngon salah ata nyang geupeugah, kon bak peugah nyan. Lari daripada Allah, maknanya kita tidak pernah mempersiapkan diri untuk kematian. Siap ngon han siap. Sang siap, sang han, sang meunoe, sang meudeh. Karena mantong lam donya sabe na sang-sang nyan. Allah neukheun, "Bék maté gata keucuali dalam Islam." Kiban cara beumaté dalam Islam? Oh, na cara. Peue cara? Lagée cara nyang na lam Quran. Meunyoe peureulée lé geutanyoe ngat maté dalam Islam, ittaqullah. Beutatem patéh tanyoe keu Allah. Bék taubah-ubah. Ittaqullah, takutilah kepada Allah. Bék yo siteungoh-siteungoh. Haqqa tuqatih, adak diték-ték, adak ditak-tak, adak ditot manyét-manyét, adak ipoh geutanyoe itanom udeb-udeb. Jangan pernah kita menghilangkan rasa takwa kepada Allah. Bukan han geubi beugadôh rasa takwa, karena kalau takwa itu hilang, maka hilanglah impian geutanyoe. Maté tuboh, gadôh nyawöng, hana peue-peue. Sabab ureuëng nyang gadôh nyawöng, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan menderita. Kapan orang itu menderita? Di saat nyang maté gobnyan ahli dalam maksiat, nyan beutôi-beutôi meukarat. Nyan hana bantuan. Tapi, meunyoe maté ureuëng beriman, maté ureuëng na ibadat, kematian itu adalah impian yang sangat-sangat diharapkan. Tanyoe han tinggai teuh lé deungon permainan-permainan nyang na dalam dunia. Aneuk-aneuk geutanyoe malam nyoe nyang ék ateueh panggong nyoe, sebenarnya mereka hanya tinggal setengah kehidupan. Santaran udeb jih hana lé. Ayah ka meuninggai ladôm, ladôm mak ka meuninggai, separuh kaki telah hilang, perasaan cit ka meuninggai. Aneuk miet nyang ka jiteupeue jih nyoe hana lé ayah, nyang ka muphom jih hana lé mak, maka harapan yang ada pada mereka sudah hilang, tanyoe lah sebagai penggantinya. Ureuëng nyang ka meuninggai lam kubu memang geuteupeue keujadian inoe dalam dunia. Mereka akan sangat menderita meunyoe geuteupeue aneuk dan keuluwarga geuhnyan tidak ada berdaya. Leubeh-leubeh na aneuk geuhai tem ibadat. Ka balek, aneuk-aneuk yatim nyang ka rayeuk, seubeutôi jih gata hana yatim lé, ya dong. Gata ka dewasa. Meunan cit na nyang dara nyang ka rayeuk awak nyoe. Ha, nyang ka rayeuk, meunyoe gata nyang ka rayeuk, ingat adoe meutuwah, yah gata geupeugah lé ureuëng peugah ayah gata ka meuninggai. Nyoe bukon meunyoe tanyoe hana taibadat, beutôi-beutôi nyan keujadian maté nyan na. Tapi, meunyoe aneuk geuh, keuluwarga geuh, mantong na nyang ibadat dalam dunia, tanyoe mantong tatem seumayang, tanyoe hana tapeubuet desya, maka ureuëng syik geutanyoe, walaupun gobnyan sudah berada dalam alam barzakh, tetapi mereka masih merasakan indahnya kehidupan. Pakon tapeugah indah rasa kehidupan, mantong geurasakan indah kehidupan, karena mangat udeb trok bak saboh teumpat. Pat, óh watée na tanyoe dalam kawan ureuëng nyang beuibadat. Allah neupeugah, "Bék maté keucuali dalam Islam." Saboh teuma nyang maté dalam Islam lagée geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," seulama gata mantong beriman, lôn peuingat gata, beuyo teugeulok, haqqa tuqatih, nyan meutingkat-tingkat untuk meureumpok takwa, phon ilée beuna iman. Watée iman nyoe ka beutôi, maka takwa nyan akan hadir. Dubna brat rasa takwa teugantung iman, teugantung ileumé tauhid nyang na bak geutanyoe. Meunyoe biet lé geutanyoe meuiman, maka geutanyoe yo teuka Allah. Meunyoe ka yo keu Allah, han tatem peubuet nyang salah syedara meutuwah. Insya Allah, meunyoe lagée nyan cara tamudeb, ka teuntée geutanyoe maté dalam Islam. Insya Allah. Kiban cara ngon maté dalam Islam? Maté beuseulamat iman. Kiban cara ngon seulamat iman? Beutatem amalkan Islam. Kiban cara ngon ék taamalkan Islam? Beuna geutanyoe dalam ileumé agama, beutatem jak mita ileumé siang dan malam. Ka ilée saboh masalah. Allah neupeugah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ureuëng nyang takwa, maka orang itu akan senantiasa ridha dalam ibadat. Ibadat na dua macam. Na ibadat bak peubuet, na ibadat bak keubah. Tapeubuet peurintah Allah, nyan ibadat geuh. Saboh treuk ibadat cit. Tapi hana buet. Teuh, meninggalkan maksiat. Meninggalkan segala bentuk salah. Takeubah ubena nyang geutham lé Allah, nyan ibadat nan nyan. Makanya geukheun deungon takwa. Ureuëng takwa, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Dia itu selalu saja hadir, hana alasan untuk beribadah kepada Allah dan akan selalu menjauhi apa yang sudah dilarang oleh Allah. Nyan geukheun ibadat. Ibadat nyan na bak ureuëng takwa. Sampai pajan tanyoe taibadat? Hatta ya'tiyakal yaqin. Hana piôh-piôh ibadat keu Allah. Artinya, bék tapeusyirek Allah. Bék tapeubuet-buet nyang hana geugalak lé Allah. Sampai étna treb bék tapeubuet nyan. Dan beutatem peubuet nyang geuyue lé Allah. Sampai pajan tapeubuet nyan? Ya'tiyakal yaqin. Óh watée trok maté, baru piôh. Dudoe Nabi Allah Ibrahim neupeugah, meunyoe lagée nyan neupeugah lé droeneuh, hai Jibril, lôn ka siap untuk neucok nyawa, saya ingin bertemu dengan Allah. Adakah geutanyoe ék siap? Karena setelah hilangnya kehidupan dunia, kematian bukan akhir perjalanan. Geutanyoe melanjutkan perjalanan selanjutnya. Meunyoe ka tawoe syedara meutuwah hana lé taliwang. Meunyoe ka tajak hana mungken lé tatrét u likot. Untuk maté hana le that syarat. Syarat untuk maté saboh sagai. Hana le peue geupeugah lé Allah, saboh sapeue. Udeb maté. Syarat untuk maté beuna udeb. Nyoe tanyoe malam nyoe udeb. Manyak rayeuk tuha muda tanyoe ureuëng udeb nyan. Makna udeb lagée droe tapeugah, walaupun hana udeb teuh. Sabab nyang geukheun ureuëng udeb, ureuëng udeb agama. Nyang geukheun ureuëng udeb bak tuboh geuhnyan seulama geupeugah droe udeb na dalam ibadat. Tapi meunyoe udeb dalam maksiat, udeb dalam keubodohan, udeb tanpa ilmu agama, maka adak udeb geukira maté. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh dianggap mati padahal belum sampai ajalnya. Hana yum teungku ureuëng hana iéleumé agama. Na iéleumé gohlom teuntée meuyum. Meunyoe hana taibadat, iéleumé hana ibadat that. Nyan biar nanti. Apalagi ureuëng nyang hana ibadat. Neupeugah lé Allah, "Hatta ya'tiyakal yaqin." Pajan ka piôh maté. Pajan barô pri seumayang, kon sakét. Pri seumayang ngon maté. Kon ngon sakét. Pri ibadat ngon maté. Kon ngon sakét. Keubah maksiat kon ngon gara-gara hana péng. Tapi ngon maté. Seulama geutanyoe mantong udeb, bék roh geutanyoe jeuet keu peunyakét agama. Bék roh tanyoe ureuëng nyang dustakan agama Allah. Meunyoe tapeugah panyang dan jai that macam. Tetapi insya Allah akan neujelaskan nanti lé ayah dalam pengajian-pengajian mana-mana sikap dusta yang sudah lama geutanyoe kerjakan. Seulama geutanyoe mantong tapeudusta agama, seulama geutanyoe gohlom tatobat nasuha pada pekerjaan dusta yang telah kita lakukan, Islam tidak akan pernah sempurna bak geutanyoe. Tanyoe meubalot-balot, meulawok-lawok, göt lé, reuloh lé, beutôi lé, salah lé. Memang keusalahan nyan sabe na bak manusia. Mandum manusia, kullul insan khata. Tidak ada orang yang tidak bersalah. Tetapi Nabi neupeugah, "Wa khairul khata," sebaik-baik orang yang salah, yatubu. Mereka mau bertobat. Peue makna bertobat? Inabah. Mengakui salah, dudoe tapeubuet nyang beutôi, pat nyang ka salah tapeurbaiki, peue nyang ka hana jadi beureukat, tapeujadi bak sisa-sisa usia geutanyoe nyang neubri lé Allah Taala. Syedara meutuwah, udeb lam donya nyoe geutanyoe ada penyambutan. Dan lagée nyan kheueh até maté teuh, hana hayeue tanyoe. Adak kaya teuh-that, hebat teuh-that, tiga teuh-that, raya that pangkat, kamu itu sama. Di saat kamu hadir ke dunia, kamu itu diterima orang. Kan hana ureuëng lam donya nyoe nyang lahé-lahé ju keudroe geubeudôh geujak-jak keudroe. Gohlom. Gohlom na. Adak presiden that, nyan tilahé geuh imat 5 billion si. 5 billion tukang teurimong phon. Watée lahé geutanyoe dunia, kita hadir dengan pertolongan orang lain dan kita hadir dengan sambutan tangan orang-orang yang ada pada waktu itu. Geumat lé nèk, nyan begitu tateubiet bacut-bacut. Han ék tateubiet, geutarék-tarék na hana tateubiet. Pakon, bak tanyoe hana keukuatan, hana pat tabela droe teuh. Han jeuet geutanyoe tamumat untuk tatulak ngat bagah trok luwa, han. Tapi teutap akhraju, huwallah akhraj, Allah lah yang mengeluarkan kamu min butuni ummahatikum. Wallahu akhrajakum, akhraju min butuni ummahatikum. Allah lah yang mengeluarkan kamu daripada rahim ibunda. Nyang tanyoe peugah, tanyoe ban lahé geuteurimong lé ureuëng. Geucok 5 billion, geusuet u luwa, geubalot ngon ija, óh lheueh nyan barô geujak teumanoe. Nyan tiban lahé. Até maté teukiban, geuh nyan di. Watée tateubiet lam donya, tajak lôb lam kubu, lagée sot keujadian. Kita pulang menuju dalam liang lahat melalui tangan-tangan orang-orang yang mau membantu. Kan hana lom keujadian lam donya nyoe, na manyét jitreun keudroe lam kubu. Nah, gohlom. Na ureuëng treun. Ureuëng treun dalam kuburan geujak tapueng keunoe. Geucok janazah geutanyoe geujok lé ureuëng. Geujok lé ureuëng nyang na dalam kuburan. Óh lheueh nyan barô geupeuéh dalam liang lahat. Geupupah teumpat éh. Beutimang meuhadab kiblat. Óh lheueh nyan geutôb. Peue teuma nyang geutanyoe sombongkan? Apa yang kita andalkan di dunia nyoe? Kita lahir dengan pertolongan orang, kita pulang juga ditolong orang. Bandum hana sibeuet droe teuh, maka bék seurakah tanyoe dalam dunia nyoe. Meunyoe kheun ureuëng tuha, bék ugoh. Geutanyoe bék jeuet keu manusia yang tidak pernah sadar terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah. Maka oleh karenanya, oleh karena demikian, pahamilah yang bahwa yang namanya kematian itu tamu agung. Dia itu makhluk yang sangat menyenangkan. Kematian adalah makhluk yang sangat mengerikan, tergantung dengan siapa dia bertemu. Meunyoe maté meurumpok ngon ureuëng gét, maté nyan meulimpah gét. Meunyoe maté nyan meurumpok ngon ureuëng brok, kematian lebih ngeri daripada yang kita bayangkan. Kalau kita telah pulang, maka tidak akan pernah kembali menuju kepada tempat yang pernah geutanyoe diami uroe nyoe. Dunia hanya tempat singgahan. Bék tapeugah donya nyoe tempat keutetapan. Asai kana ala kadar ka jeuet. Meunyoe hana meungandung nilai ibadah, keubah keudeh. Meunyoe hana meungandung nilai pahala, bék tapeujra tuboh cara meutuah. Tapi jroh uroe malam yang sangat menyakitkan yang kita dapati, bukan yang kita harapkan. Itulah dunia. Dunia lagée nyoe jih. Hana nyang aman meusaboh. Watée ban lahé aneuëk, nyoe ureuëng-ureuëng nyang na mantong bayi sajan geuh. Ureuëng nyang mantong na bayi dalam kandungan, kita selalu was-was. Ék sehat aneuëk meutuwah nyoe, inong peue agam, watée ka lahé inong ataupun agam, geutanyoe phon ilée seunang teusiat. Óh watée dudoe ka susah lom ngon aneuëk nyoe, maken rayeuk jih, maken rayeuk susah teuh. Pajan jeuet keu susah? Di saat aneuëk nyoe hana teubina bak agama Allah, aneuëk tanyoe han item peubuet nyang geuyue lé Allah, kon jih mantong teungku susah, bandum tanyoe akan meurasa gundah, tanyoe juga akan susah. Taakui ngon han taakui, ata nyan sudah teujadi. Maka, siap tidak geutanyoe untuk tarumpok deungon maté nyoe? Peue siap peue han? Seusungguhnya, tanyoe dalam udeb nyoe na dua macam. Seulalu geutanyoe berhadapan dengan dua benda yang berbeda, dengan dua nama yang berbeda. Nyan ata nyan han gadôh-gadôh, karena Allah Taala neupeugét mandum dengan judul yang sudah ditentukan oleh Allah. Geutanyoe nyoe meunyoe hana taturi, maka tajak mita iéleumé nyang göt. Ka, nyoe tanyoe mandum ureuëng Islam. Ipai likot meutuléh memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang likot meutuléh, berarti nyoe nyang jak malam nyoe ureuëng Islam mandum umat Nabi Muhammad. Peue beutôi? Beutôi kheueh geutanyoe nyoe ureuëng Islam ataupun kon? Dalam makna pandangan syariat beuh. Bék beungéh-beungéh na talôn peugah, bék treuk droen ka beungéh na. Ka imeu'en peurasaan na. Ya biya geupeugah haba lagée meunan. Gadoh geusinde-sinde geutanyoe. Sampai ka nyan droe geuh ka paih that. Ilôn hana paih cit teungku. Tapi meunyoe tapakat meupupah-pupah, paih ilôn bacut ngon droeneuh. Ilôn adak hana-hana paih that, paleng kureueng kuteungoh peugah daripada idroe meuntôh deungoe, ha. Bék ilée tapeugah-tapeugah. Tanyoe uroe nyoe bukan ingin menilai siapa dia. Soe geutanyoe, soe jih, kon nyoe permasalahan. Geutanyoe malam nyoe tapeugah droe ureuëng Islam. Aneuëk-aneuëk tanyoe Islam, keuluwarga tanyoe Islam. Benarkah Islam itu ada di dadamu? Adakah Islam itu cuman, kadang-kadang Islam itu cuma di mulutmu. Kadang-kadang Islam cuma di alamatmu. Tetapi dia itu tidak pernah menyatu, tidak pernah hadir dalam hatimu. Meukiban cara teuma nyan, Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه." Neupeugah lé Rasulullah, watée treun ayat nyan, Nabi tersenyum ada, gundah juga ada. Neuhôi sahabat-sahabat bandum di Rasulullah, neupeugah lé Rasulullah, "Hai, peue na teupeue lé ureuëng droeneuh?" "Hana, gohlom kamoe teupeue, ya Rasulullah, karena gohlom neupeugah." Deungoe beugöt, wahai Nabi. Jibril ban mantong neujak meurumpok ngon lôn, neujak bri berita tentang Islam yang sebenarnya, Islam yang sudah diberikan oleh Allah dengan rahmat, dengan pilihan kepada orang-orang yang dipilihkan oleh Allah.